Lwo vha lwendo lulapfu vhukuma kha vha muṱa wa ha Pule. Vhone ndi kale vha tshi khou vhila phindulo dza uri ndi ngani ṅwana wavho o vhifhaho muvhilini lwa miṅwedzi ya malo o vhulawa nga nḓila ya tshiṱuhu nahone zwo itwa nga nḓila-ḓe. Tshitumbu tsha Tshehufadzo Pule tsho wanala tsho ṋambelela nṱha ha muri fhaḽa Durban Deep vhukovhela ha Johannesburg. Vhaimeli vha mulayo vha Vho Shovha Vho Norman Makhuvhele vho humbela khothe uri musi i tshi ṋekedza khaṱhulo i sa ṋekedze khaṱhulo ya tshiṱuhu ine ya ḓo dovha tsela tshirunzi tsha muthu fhasi. Afho vho ita na khumbelo ya uri khaṱhulo iyo i sa vhe ya vhutshilo hoṱhe vhe ngomu. It is not correct that for the state to achieve the conviction they did was based on the confession of Mr. Malephane. For what it's worth, it has been shown during trial that that confession was actually false. Muvhuso wone na vha zwiṅwe zwiimiswa vha khou gwa uri a fhiwe vhutshilo hoṱhe e ngomu. This murder was planned over a period of time a lot. Another aspect confirming this, the fact that it was calculated, is that he used a SIM card which was not RICA'd in his name a lot to make it more difficult to be connected with this offense. Man. Musi vha tshi khou ita khumbelo ya tshigwevho tshi pfalaho, Vho Makhuvhele vha ri Vho Shovha vha khou tenda uri ho vha na ndozwo ya vhutshilo ha vhathu zwe zwa kwama nga nḓila i si yavhuḓi vhathu vho fhambananaho sa vha muṱa na vhone muṋe khathihi na khonani hu tshi katelwa na lushaka nga u angaredza. Vho Makhuvhele vho ita na u amba uri muvhulahi Vho Malepane a vho ngo ṋewa tshigwevho tsha vhutshilo hoṱhe he vha ṋewa miṅwaha ya fumbili fhedzi vha nga ngomu samusi vho shanduka u vha ṱhanzi ya muvhuso. Fhedzi naho zwo ralo, muvhuso wo amba uri a hu na tshine tsha vha thivhela u bvisa khaṱhulo i vhavhaho. Vho Ntuthuko Shovha vha khou lavhelelwa u ḓivha vhumatshelo havho matshelo, u vhona arali vha tshi khou ḓo fhedza vhutshilo havho hoṱhe vhe dzhele sa zwine vhanzhi vha khou gwa zwone. Izwi ndi malugana na bulayo ḽa Tshehufatso Pule miṅwahani mivhili yo fhelaho. Khaṱhulo i khou ḓo vha matshelo kha yeneino khothe. Vhutshilo Muhashwa, SABC News, Johannesburg.